Sé Tom Galibh. No, near Cullis Fac. TG Car. Déardaoin. Ross na Rowan. Phew, tá sé sin dochrete. Mé féchant. Hello, gama. Go sábal díis ní sa crís na maid in na bannaí. Binach í me sé ag taíoch. Déardaoin Ross na Rowan. Sábal díisin. By dead. Hol tú leid go scaoileadh. Wow. Ross na Rowan, an Déardaoin. Well, tú ná ríide Déardaoin se hagan. Ross na Rowan. No, tá marrála. Ní hárlach se go deo. Ní bach an ghlach acu leis. Ní hárlach se sin, ní hárlach, cínte. Ba deam mi amach a Déardaoin a réchaí. Ach tá má siúr a dearfan nach dála se sin a Ross na Rowan. Diolch. Vitch! Fang go glosio tú. God. Yeah, squeal amach in a bucket, yeah. Coffee? On Déardaoin Shaw. Ross na Rowan. Jesus Christ. Huh? Hello? Hi, Michal. Do you want to let see you go? Look at you fear. Look at you. Kevin Glaker Ariel. Okay, my clear. Ellie, who tú? Ross na Rowan and Déardaoin Shaw. Yeah, doc, crabse. Hello? Yeah, tá mas a chóir ach ná tána arbut is sé. Anart? Ceart? Ross na Rowan?